Jisu Khrista za nu, Khristamia pete vor UBC nu kehoulekezhako, nieko kelhou phreshüya we. Teisozha kezha hanu, u zuonuo teisozha hanu, mia puonuoko, mia nuonuoko, pete keze di, u zuonuoko kelhou shüya we mu japie uko tsüshüyakecü se pesishüzhie. Themia kekra vor di keze kepekroliekecü tei chülie mote Jihova, derei u kecha bu u kemerü puo sü kehoupuorei kitiekinu ba zo shi, japie u zuonuo tsüshü mu uko la chashücie kecü se nieko pesishüya we. Mha u kenei puo sü, nko vor kepekrolie mota zo shi, UBC nu cie kehou thekrie zie par baketa la u nei ba kewe. Kekreilamonyü thie kikruko puo puo zhü shi, kehoupuorei uthuo teisozha hanu Niepuu rüsuo bakecü mu rüsuolie bakecü hau sishü di Niepuu pezie ba. Mu hau liro mhapuorei kekrü mo, kekreilamonyü thiedzü Ketholeshü Kesau teiu nu shi uko vo di kinunu kepekrokecü, kinunu kerükra tsükecü, kinunu keze kecha chükecü, isi ba di, ba hurei Ruopfü, Kemesa Ruopfü uko chüpfülie di uko pa di zhapu chütakecü sü dze sishü. Süla nu nko thie kitiekinunu keze kepekroliekeba hauha, ketho dieu medzi tuowa we kecü sü se di nieko ki pu lashüya we. U kenei puo sü thie kehouliekeba offeringko rei vor bakecü hako sishü di Niepuu pezie ba mu ba hurei thie hako nu chü di Niepuu rüsuolie khakeshü nu shi Niepuu tsüshü bakecü hau la rei Niepuu pezie we kecü süsü pushü we. Nko thie siphre kecü puo bate, ba hurei kechükenyü kere hau la nu themia kepekrolie mo bakecü hauha, kehoupuorei si ba mu kehoupuorei cha bakecü süsü pele ba we. Ba hurei kijü pete nu themia hade puo, hatsu hade puo kemezhie baketa kechü kere hau bu gei bata di kemezhie bakecü hau shi, we u la cha bacie kecü süse, mu cha si bacie süko se, nieko ze keza lashüya we. Mu cha keba ki, nko doctorsko, nursesko, sie cleanersko, policemiako, mu hanu thie delivery themiako shi, mu truck driverko, mhanya pfü keyie sa kezhako, hako la cha ba khie. Themia hako mele bakecü la, hako mhachü bakecü la, nko thie khrukhre bakecü sü shi le ba morosuo. Kechükenyü hau nu, uko bu, miapuorei bu u vawa di kemezhie bata di mhathoko chülie mota molieketuo la nko, uko kechükenyüko cha la cha keba ki, hako la cha bacie kecü se pesishü we. Mu thie nko cha bi ba morokesuo sü, Kepenuopfü bu themia kechükenyü chü keba hakoha chü kesorhoshücie kecü nko sü cha morosuo ba. Niepuu chülie vi, Niepuu puo la mhapuorei chülie kere puo ra mo. Derei nko thie kijü nu ba zokecü la, thie kechükenyü hauha thekiketuo la rei nko daru se morosuo ba. Par bakecü si ba, pfhüliekecü rei si ba, derei Niepuu bu mhasi mhale khapie, bau scientistmiako tsüshü. Süsie puo kekuo pie daru gei sisi tsüko bu puo mhatho chüshü di kechükenyü hauha thekilieketuo la kehoupuorei keze cha bacie kecü sü se kepesishü we. Mu thie nko keselie mote, kengulie mo bate derei Ruopfü nunu nko keze puo chü bakecü süha feel chüwa we. Nko keze kecha chülietuo, a kecha chüshütuo. Kekhrie Niepuu, no puotei kesa kevi puo khapie hieko ketsü la n pezie we. Ba hurei hieko thie teisozha nu, u zuonuo teisozha hauha ze keselie di hieko nu, hieko nei se ba we Niepuu. Derei hieko thie rünu kemo puo sü vor keze kezie ngu di kehoulie mote. Derei Niepuu hieko kecha sü n bu japie hieko zuonuo hako tsüshücie. No n thuo ngumezhie di kevi kesoshü khapie uko tsüshücie. Mu no n thuo ngumezhie di Niepuu, rhei kecha pie uko tsüshü di uko bu hieko krüchü hako la cha balietuo la no n thuo japie hieko zuonuoko tsüshücie di sü se hieko kecha chü ba we. Niepuu so teisozha nu, themia kekra u zuonuo ba mota di u dzüku bakecü themia be. Niepuu hieko süko leshü liro hieko uko ngumezhie balie. Niepuu de hieko kiede uko la cha balie kevi rübei zo, süla no ngumezhie di uko zuo ba moketa tha hau nu no n thuo ngumezhie di ler balie di uko bu n geinu rülakelie chüshücie di thie u zuonuo ba mo di teisozha hau vota kezhü hako shi uko rükra di uko la chaya we. Niepuu süko thie teisozha nu shi hieko puotei hau ze di kechükenyü chü keba lo cha ba we Niepuu. Niepuu themia kidu kitsu kide puo suo zhü shi no sü si be. Niepuu no medo liro n thuo n kekhrie Jisu uko bie shü di themia hako rei chü kesorhoshücie di n ki cha sa we. Süro no n thuo japie ngumezhie di doctorsmiako, nursemiako tsüshü, kekhruohi sa kezha pete tsüshü di uko bu rei sorho di mhatho hako shi chü vokelie chüshücie di hako shi kha n phi chü sa we. A Niepuu süko cietie n shi, hie kehou la cha we, hie kehou nu vor rei kepekrolieyakezhako la cha we, a Niepuu. No teisozha n shi n thuo uko ze baliecie, no n thuo uko khruohi shü baliecie. A Niepuu ba rei hieko, hie krünuo ketsa kechie chü di bakezhako la cha wa we. No ngumezhie di teisozha nu a Niepuu, uko khruohi pekreiliecie, uko ya pekreiliecie di uko bu, thie teisozha nu shie Niepuu uko nei di, teisozha shi puo vo la vokelie chülie, mu hie kecha sü uko bu, rhei cha se di a Niepuu, hieko krüshücie di hieko sü se n ki chaya we. A Niepuu süko cietie n shi, kechükenyü chü di, thie u thekie kezhüko la cha wa we. A Niepuu kidepuorei ciecha ba shi, puoteiu puotou mo zü la no uko bu, a Niepuu uko nu rei kemezhie batuo, süla no ngumezhie di. Medo liro no n thuo, kekhrieciu, kekuociu, no chü kesorhülakezha Jihova, ya pie uko bie shü di, uko nyü shü di, uko chü kesorhüshücie di si, uko chü kesorhüshücie di sü se n ki chaya we. A Niepuu süko, hieko kekhriemia kro puo chazou vo tuote, vor tsolie moketa kro puo ba a Niepuu, hieko süko la chaya we. No ngumezhie cietie n shi uko ze baliecie. Uko bu ketsopfü kecünya puorei zü hecie, kechükenyü puorei uko va mo di a Niepuu uko bu rei, a Niepuu uko tha nunu, a Niepuu ba rei, n rüso bakelie chüshücie mu thie, no uko kecha rünyü shü di, a Niepuu no n presence hau uko bu feel chülietuo la no thuo, hieko la cha keba kemhie di thie, n presence bu uko ze bakelie chüshücie, n Ruopfü bu uko ya se bakelie chüshücie, n Ruopfü bu uko nu thupeluo se bakelie chüshücie di n ki chaya we a Niepuu. A Niepuu süko, hieko kehou hanu vor di kepekrolieyakezhako pete la cha ba a Niepuu, puotei hanu puorei bu thachü mezhie bata hiecie, peteko bu shie vi sü meti ba di, puotei hako se vor mokeshüko rei se volieketuo la no n thuo khruohi shü mu khro la shükelie chüshücie. A Niepuu süko cietie n shi hieko krütamiako la cha we a Niepuu. Uko rei mha kekra a Niepuu, uko decision lie morosuokecü, mhako plan out chüshü morosuokecü, mhako chü vo shü mokeshü la no uko thenou nyü se zhü. Niepuu no n thuo ngumezhie di cietie n shi mhasi mhale khapie uko tsüshücie. Kevi kesau sü khapie uko tsüshü di uko bu, puotei tuoki chü mokeshüko, a Niepuu hako decisionko liekecüko shi mu, mha chü mokeshüko shi puotei tuoki chü volieketuo la a Niepuu uko bu, mhasi mhale n kinu lie di, uko mhatho mhachüko chükelie chüshücie. A Niepuu di uko thie, teisozha nu shi, teisozha kevi kepuo, teisozha kemeyie puo nu vorlie di uko n thezie ba we. Teisozha nu shi no ngumezhie di, uko teisozha hau sedekelie nunu, mu teisozha hau thela ketso no n thuo ngumezhie di, hie khruohi shü di uko bu, puotei hau hieko zuonuoko, hieko khriekeshü, hieko khrie si bakezha, hie zuonuoko hakoha ze, puotei pevokecüko nu shi hieko bu rei a Niepuu theja rei ngulie mu, uko bu theja ngukelie chüshücie. Hieko kehou therie thela ketso se medo kemhie chülie, hieko pete kha n phi khashü di, Jisu Khrista a kelakelie za n chashü we. Amen. Nko cie keze di, ketho die phrü keze phrükelie chü chütuo. Süla nieko Bible hielie mo nko screen nu rei partuo. Süla no süha mo ba di nko keze ketho die phrükelie chü chüta mo. Nko phrüketuo liro, Mhasidie 31. Mhasidie 31, verse 10 nunu vo 31 ketso phrütuo ho. La nieko kehoupuorei sü le balie niko keze kemetha di phrüshüta mo. Mhasidie 31, verse 10 nunu vo 31 ketso. Thenu kevipfü puo ketshe. Supuonie thenu kevipfü puo ngulie vita? Puoe rubiko ki rei puo mha rekuo. Puo nupfu puo noue puo pele tsa baya. Mu puoe mha kevi puorei tsopfhütalie lho. Hapfü puo kerheichie puo nupfu gei mha kevi chü mu kesuo chülie lho. Puoe nhachümia mu flax züpfü pfhülieya, mu puo nei sie di puo jinie pie mhachülieya. Puo lhithomia ruko kemhie zo, puoe kepetse nunu puo ca se vorlieya. Puoe teiso kemo nu sie di kecüca pie puo nuonuoko tsüya, mu mhathoko pie puo kituopfüko tsülieya. Puoe kijü lie dze le di süu khrülieya. Puo dzie pie chü di khubelie cielieya. Puoe kekuo pie puo chie phalie, mu puo bu chü kemetilieya. Hapfü puo lhi mevilie vicü siya. Teizie gei puo mitu mhetaya mo. Hapfü puo dzie pie canuo siu gei shülieya. Mu puo dzie pie dziecie nu siu thezelieya. Hapfü puo dzie pie chapie kijümia gei shüya. Mu puo dzie chapie kemenga ketuoko tsoya. Pekrie krü keler ki hapfü puo kikru la michie baya mo. Kekreilamonyü puo kinuko pete pfhe merie megiekecü dzie phre bataya cü la. Hapfü puo thuo mha kehou pfheko chülieya. puo pfhe pfhe kememhiepfü, mu tei mezhie kecüpfü se chüya. Kharo nu mia puo nupfu siya. Puo rüna nu phichüko donu baya. Puo linen pfhe kememhiepfü se pfhenei chülie di süu zelieya. Terha pie liethomia kuo ki zeshüya. Puo kekuo mu therhu se pie puo pfhenei chü. Puo hasietsa hapfüe puo neituo. Hapfüe puo tie tiega sie di mhasi puya, mu puo me nu zhovi zho pethakecü tuo. Hapfüe puo kikru dze le menuoya, mu mhachü kemetsü niekhrüda tsüya mo. Puo nuonuoko puo kie u nei sieya, puo nupfu rei sa, mu puo tshe di, thenumia kekra rei mhachü pevi phishü, derei no we süko ki vikuo iya. Mia nei chükecü mu seketsiya, tsilieya, mu zivi kemethuo zo. Derei thenu Jihova khrüpreiyakezhamia puoe tshezhü. Puo dzie mhatho süko siko puo tshecie, mu puo mhathoko bu kharu nu puo theshücie. Kepenuopfü bu japie nko die phrükeshü süko mho gei shülie thenyü. Tsie pete keze di ketse tsali kemesa kemesa kelilietuo. Hi everyone. Happy Mother's Day to all the mothers of UBC. Mothers are the most precious gift given to us from the Almighty. Mothers are also the constant source of strength to the fathers as well. You are the key role of the family. You do everything to please each and every member of the family, and your love and affection for us is endless. We love you all, mothers. May God bless you. On this special occasion of Mother's Day, I would like to wish all the mothers a happy Mother's Day. For all of your hard work, dedication, love, and sacrifice, we've all made it here today. My mom is my hero. Happy Mother's Day, Azo. I'm thankful to God for giving me the gift of a priceless mother. The love, kindness, and support of my mother is matchless. May all mothers live long to shower their blessings to all children. We are born to love, and love is our mother. Dearest mothers, wishing you a very happy Mother's Day. Thank you for your love and care. Thank you for being with us through all our ups and downs. There is a saying that no other love in the world can be compared to a mother's love. Have a wonderful and blessed day. Happy Mother's Day. My mother is a selfless woman who always put others' needs before herself, especially when it comes to taking care of us, her family. She is always there, making sure that we are okay. And without disrespecting her, I can say that my mother is not perfect. But the perfect thing that she did for me and my siblings is raising us in the fear of God. And on this very special day, I want to say thank you to my mother and happy Mother's Day to all the mothers. Happy Mother's Day to all the mothers in UBC. Thank you for always loving us and motivating us. May God bless you all. My mom is a praying mother. My mom is everything. My mom, she's a strong woman. My mom is my inspiration. What is a mother to me? My answer lies in 1 Corinthians chapter 13, verses 4 to 5. Love is patient, love is kind. It does not want what belongs to others. It does not brag, it is not proud, it does not dishonor other people. It does not look out for its own interests, it does not easily become angry, it does not keep track of others' wrong. Happy Mother's Day, everyone, especially to Apfü. Thank you for everything you've done for me. I am who I am today because of your prayers and your support and your love. May God bless you and grant you long life. I can say a lot of things about my mother, but three things that have had a huge impact on my life and continue to inspire and encourage me are, one, she is the most hardworking person that I know. Second, she has a curiosity-driven and a very creative mind, always on the lookout to learn new things relentlessly, never stopping. And the third, she has taught us from a very young age that no job is too big or too small that you cannot do it with your own hands. Yeah, so with this, I wish all the mothers of UBC a very happy Mother's Day. God bless you all. My mom means everything to me. I dearly love her, and I'm blessed to be her son. Today, I want to thank all the mothers for their immense sacrifices, their time, patience, prayers, and their unconditional love for us children. Dear moms, you are truly God's treasured gift to us. May God continue to bless you, strengthen you, and grant you with long life and unspeakable joy. Thank you, mothers. Love you all. Strength and dignity are her clothing. She laughs at the times to come. She opens her mouth with wisdom, and the teachings of kindness is on her tongue. She looks well to the ways of her household and does not eat the bread of idleness. Proverbs chapter 31, verses 25 to 28. Wishing you all the love, health, and happiness that you deserve. Happy Mother's Day. Kekhrie. As mother and daughter, we are connected with one another. My mother is the bone of my spine, keeping me straight and true. My every story starts with my mom, from the hardest to the best. I have endured, I have been broken, I have known hardship, I have lost myself, but here I stand, still moving forward, growing stronger each day because of my mom. For all the gift life has to offer, I think a mother is the greatest of them all. A kelhou nu Ukepenuopfü theja kezhatho sü apfü. She's my best friend, she's my happiness, she's my strength and my everything. Growing up, my mother has always been my best friend and my mentor. She is someone who is deeply rooted in the Word of God and always reminds me to read my Bible and pray. She has been with me through thick and thin, supporting and encouraging me, and also correcting me whenever I'm wrong. One of the qualities that I admire the most in her is patience. She is a good listener, so whenever I'm having a bad time, I can share it with her. She listens patiently, and everything seems better. I and my siblings are really fortunate to have her as our mother and grateful for all the sacrifices she has made for us. Wishing all the mothers a happy Mother's Day. A zuo kelhou la a Ukepenuopfü thezie thor. Mu puo bu a zuo chükecü, a theja kepfüthopfü puo we. Puo gei mha kevi puo a ngu a nei seya cü puo liro, mia puo nei kemo chüwa zo shierei, puo tsü puo nu kha baya mo. Süla mia kejo vakecü nu, mu mia khriekecü nu, puo la chüre mo di chülieyakecü, a tsü ngu a nei se, mu a chie se. Thie miazuonuo teisozhau nu, kenei se miazuonuo pete kelushüya. Niepuu bu ja phipie nieko pete tsücie. Is kind, loving, and caring. She helps me with my homework and helps me to study even when I'm feeling lazy. Even when I make mistakes, she forgives me. She listens to what I have to say and buys me things to eat. I love her with all my heart. Happy Mother's Day, Azo, and to all the mothers out there. My mother is bold, brave, and loud. She is a teacher, and her selfless act raised me into the man I am today. I can't imagine life without her love, guidance, and support. I was lucky enough to have a lot of mother figure in my life. Happy Mother's Day. Thie kijü nu puotei kemeyietho puo Mother's Day, miazuonuo teisozha, hau se miazuonuo pete kelushüya. A zuoe a khriethor zo. Puoe a bu Kepenuopfü khrükeprei nu lhouko salie. A zuoe a la viketuo le di mha pete chü a khruohishüya. A zuo kelhou la Ukepenuopfü pezieya. Kepenuopfü bu japie UBC nu miazuonuoko members pete tsücie. Nieko miazuonuoko pete pezie ho. Happy Mother's Day. Thie Ukepenuopfü za nu miazuonuoko teisozha hanhie, u UBC nu miazuonuo kechü tsüphrü pete kenei se di kelushüya we. Miazuonuo teisozha hau nu, u zuonuo peteko tsiu, miazuonuo kechü peteko kenei se nie pete kelushüya, tsiu Ukepenuopfü bu japie nieko peteko tsüshükelie chü thenyü. A zuo a kekhrie kezha mu kevi pu kekralie kenjü zo. A zuo a keneithopfü zo. Thie u zuonuo teisozha kenei se u zuonuo pete kelushüya we. Long live, happy Mother's Day. A zuo liro a kekhriethopfü. A zuo puo nu kekhrie nei mu sügei sihie se kecüpfü puo. Hie kikru thie ketso puo kecha la nu mu Kepenuopfü ngukemezhie la nu hai vorkelie zo. Thie teisozha hau nu Kepenuopfü bu nu ja phipie miazuonuo pete tsüshükelie chülie thenyü. U zuonuo teisozha nhie, apfü la Kepenuopfü pezie. Apfüe kekhrie, shigei shihie, kecha kechü mu kepele se di hieko thekesier. Puoe mha pete se Niepuu ki kecha nu voya. U kelhou nu mu u mhatho mhachü nu, hieko bu khrükhre mu puotou balieketuo la, puo kevitho-u se di kinu thekie meho mu rügo bayawe. Thie u zuonuo teisozha ze di apfü n pezie kecü pushüya, Niepuu bu ja phipie n tsüshü, mu u zuonuo pete tsüshülie thenyü. Happy Mother's Day se u zuonuoko pete kelushüya. U zuonuoko kelhou la Niepuu thezieya. U zuonuoko Niepuu kepele nunu hieko chathakeshü la nieko pete pezie. Hieko la kemezhieshüya keshü la nieko pete pezie. Niepuu bu japie nieko pete tsücie. Sürho di hieko zuonuo chü pecha thenyü. Happy Mother's Day. Teisovi we, miazuonuo kechü ha, rümo mu we si ba zorei u zuonuo mezhieko le tsolie motaya. Puo mhakecü nu mhakezha ketso a la leshüya. Mhakecü zorei puo ma re thor süsü a le kesa ba, mha pete la meza ho a ze. A happy Mother's Day to all the mothers. Happy Mother's Day. Thie kijü peteu nu zuonuoko va kekra teisozhau la u nei pekreiyawe. Ba hurei u zuonuoko tsie teiu nu kijü peteu la Ukepenuopfü ki kekuo cha kebako sishü di, uko kecha la kijü peteu bu nune ngulieketuo pele di u nei bawe. Ukepenuopfü bu kevi kesoro se u zuonuoko pete tsükelieu chücie. Miazuonuo teisozha za nu dieca puo kezashüya. Miazuonuo geinunu thephu kekreikrei zhü lhou, kijüu kesu chü mu va kezivi shü. Miazuonuo kevi meho keba, miazuonuopfü puoe manager kevitho kecü, ngulie. Kekhriemia zuonouopfüko, nieko Ukepenuopfü theja se di kikru rükhie mu kijüu gei seyie pete khruohikecü la nieko pezie we. Kepenuopfü khrie mu puo sikecü pfü puo pie a zuo chükeshü kide puo ma nei shi. Puotei kekreikecü se dzü vorkecü nu rei puo kepele meti mu Niepuu gei puo nei si baya. Kelhou tsatie zho zo mo, ruopfü ki tsatie rei mha kekra puo geinu silie mu a chü kethepfulieya. Puo kecha zuopfü puo mia khrie mu puo kebau se mia tsünyüya. Teisozha kezha ha ze di Niepuu bu japie a puo rei siro miazuonuo kechü pete tsüshü thenyü. Nko pete rei u zuopfü se u khriethopfüya, mu puo chüliekevi chie sü pete kese u tsüshü vor. A zuo rei puo nei sie di khise theva rei puo dzie se mhachü vor. Nko la pete mo di kecha chü se vor zhie zo. Puoe mezhie ba rei ndunhie kinu a ki pukecü, a n la kecha chü si ba zo. A kimiapfü mu a nuonuoko sielie di puo se theja kepfüthopfü puo iya. A zuo mu puo kelhou la nu a Jihova pezie thorya we. Happy Mother's Day. Thie teisozha hau ze di miazuonuoko pete kelushüya we. Niepuu bu kenei theja, nuonuo theja, kerheiro kecha khapie thenumia pete tsücie. Mhasi die sera puo nu ngukelie kemhie di theja keviko se miazuonuoko tsü thenyü. Amen. Khrista za nu mia puopuo kecü, tsiu kikru puopuo kecü kelushüya we. Keze Niepuu rüsuoliekevi puotei teisozha kevi hau ngu lakelie la Kepenuopfü pezie. Siro Niepuu rüsuo chakhrie uko thie u zuonuoko rükra kecü, uko theziekecü, mu uko la chakecü teisozha hauha ngukelie la Kepenuopfü pezieya we. A thuo a kikru sünu u zuonuo pete kelushüya we. A ketho die puo phrüshü, sidi u zuonuoko la kecha tei süsü sekelie chülietuo. Menuo menuolie, mu petsü phi di nie kelhou seliecie. Nie mhi pie ngukeshüko rükra mota molieketuo la, sidi süko bu nie rheichie nie nou kinu tuota molieketuo la, süko pie nie nuonuo mu nie tsünuoko pesishülie. Hauha Kepenuopfü die we. Kecha chülietuo. Mha pete chükeshü mu mha pete sekeba hieko kekhrie kemesa Niepuu Jihova, hieko kela ze vor hieko bu teisozha hauha tsolie. Kerüli zha no kesia penyüwa di rheila sieketa teisozha hauha hieko bu se di, hieko neiliekevi mu n rüsuoliekevi puotei hauha la n pezieya we. No hieko mia puopuo kecü ze ba, no hieko kikru nu ba, no hieko ze keba sidi hieko bu n rüsuoliecie. Tsiedo Niepuu, n kerüsuo tei hauha ze di hieko, hie zuonuoko mia puopuo kecü kelhou la kethezie pie n tsüshüya mu uko se n mhodzü nu vorya we. No japie uko tsüshükelie chüliecie. Teisozha hauha se di hieko bu uko rhuliekevi, uko rükraliekevi, uko thezieliekevi tei hau pie hieko tsükeshü la n pezieya. Thie zo mo we, derei Niepuu hieko bu teisonhie uko khrie rhukecü chülieketuo no hieko mia puopuo kecü khruohishücie. Niepuu no u zuonuoko kehoupuo shierei, hie kehou nu hie zuonuoko, kehou kekreikecü nu mia zuonuoko tsiedo ler di Niepuu Jihova kerüsuo tei hau nu keze n rüsuokeba mia zuonuoko pete se vor di n mhodzü nu süshücie. Niepuu no uko bu n khrie miemiekelie chüliecie. N kekhrie sikecü kezhü ze di Niepuu Jihova, n khrie n rhu n rüsuokecü nu Niepuu vi miemielieketuo no khruohishükelie chüliecie. Uko bu therhu pfükeshü zuonuo chücie. Uko kepele nu, uko zhorüli nu, uko pfhe uko die nu, uko kelhouzho nunu Niepuu, n khrüprei n die ze di lhoukeshü nunu, Niepuu Jihova therhu pfükeshü zuonuo chülieketuo la, no uko mia puopuo kecü khruohishükelie chüliecie di chaya we. N die nu thenu kevipfü puo, puo tie, tie ga kesie ki mhasi puyakecü pukeshü kemhie, no hie zuonuoko bu n kinu kevor mhasi süu pie uko ketsu chü di Niepuu, u tie, tie ga kesie ki mhasi die, n kinu kevor mhasi die süsü pupie ketahi ketharholieketuo, u kikru chathalieketuo, u nuonuo chathalieketuo, Niepuu no sikecü theja pie hie zuonuoko tsüshücie di chaya we. No thenumia mu mia zuonuo geinu thu kepeluo süsü pie mia tsüshüyakecü, mu no khashüyakecü thenu thu kepeluo süsü uko geinu no süsü thashüyakecü n die nu pu se. Niepuu Jihova, no thie mia zuonuoko geinu thu kepeluo süsü Niepuu puoca si pesü saliekevi chüshücie. Uko geinu mia bu u nupfunuo, u nuonuo, u kikru bu Niepuu Jihova, n kinu kevor thenu thu kepeluo süsü silieketuo, no uko geinu Niepuu no süsü thapie kieshücie, uko seshücie di chaya we. Siro Niepuu Jihova, Timothi nuotsa Lois kemhie, Timothi nuozuo Iwoniki kemhie, themia zuonuoko bu u kepele süsü keyie pie u nuonuo tsüshü. U kepele keyie pie u tsunuo, u tsuyie, u tsuzhü tsükeshü. Niepuu no sikecü zuonuo pese pie hie kehou nu, hie kikruko nu, hie seyie nu shüshücie di chaya we. Mu sidi Niepuu sierkezhü phou bu u kepele ca si di Niepuu Jihova, u krünuo kinu sikelie, keyie pie u tsükeshü sikelie kepele süsü se di metsü di lhoushülieketuo, Niepuu no sikecü nu hie zuonuoko seshücie, hie zuonuoko chü kethepfushücie, u kepeleu nu Niepuu no uko chü pekuo mimie shükelie chüliecie di chaya we. Kekuo pie Niepuu thachükezhümia tsücie. Uko nu tse tsakezhü Niepuu sikecü hurei batuo, no süko sürei chü kemene shücie di chaya we. Thie mia zuonuo ho Niepuu Jihova u nou rülie mo di situo mo ki shi, Niepuu no n kinu kevor thenu kerü süsü pie u tsüshücie. U kepele nu cie sietuota mo ki shi, mekutuota mo ki shi, Niepuu u bu menuota kemo nu n pfhü la vor di n kinu kerüli nguliecie Niepuu. U kelhou nu Niepuu tse tsazhü mo ki shi, Niepuu kekhrie pfhütuo mo ki shi, nune pfhütuo mo ki shi, Niepuu no süko kehoupuorei si ba, u tsopfhüu si ba we, u bu Niepuu n za kieliecie, u bu n ki vorliecie, Niepuu n ki nunu shi di kekhrie ketho süsü ngukelie chücie. Huomia Niepuu Jihova u kechükenyü tupfü di thie kemezhie zhü mo ki shi, hie kehou nu hie zuonuo huomia suo ba we, Niepuu no thie kechükenyüko nunu u chü kesürhoshücie. No chü kesürhoshüyakecü hieko Kepenuopfü Jihova Rapha-u we, no Niepuu no u nyüshü di u bu sürho laliecie di chaya we. Niepuu Jihova, chü phou kitsa kemetsa kemekhro pie hieko zuonuo kehoupuorei tsüshükelie chülie. Mhasi Niepuu Jihova, thenu kerü, thenu kerüli pie u tsüshükelie chülie. Rhei kecha theja pie Niepuu Jihova, hie zuonuoko tsüshü di, hie zuonuoko bu thie Niepuu Jihova, rhei kecha theja se di u kikru seshükelie chüliecie. Thie Niepuu Jihova mia zuonuo chü di u thau nu u hie chükebako no khruohishükelie chülie. Huomia Niepuu Jihova, mia zuonuo thau nu ba di u siezedzürie nuonuo thekiekecü, u krü chükeba sikecü rei, sikecü zuonuo rei ba we. Niepuu no süko sürei khruohishükelie chülie thienyü. Siro Niepuu hieko u zuonuo ba moketa süko süla chaya we, no thu kepeluo, thenu kerüli pie u tsüshülie. No thie Niepuu u kikru nu, u kelhou nu methuoketa süu nu, no ler di Niepuu u kelhou süu nu ketsu chüliecie, Niepuu sidi u bu mhapuo nu rei thedzükukecü, morei Niepuu, mia sieketa, mia ki thachüketa, sikecü puorei chüta hie thienyü, no japie u tsüshükelie chülie. Teisozha-u nu Niepuu no thenu kerü, thenu kerüli pie sikecümia nuonuo rei tsüshükelie chüliecie di chaya we. Thie Niepuu Jihova hieko zuonuoko, mia zuonuoko pete pie n peleshüte, Niepuu Jihova. Hie zuonuoko bu hieko tsiedo n ketho die nu phrükeshü kemhie, u nuonuo bu sier di u se thejapfükecü, u nupfunuo bu sier di u se thejapfükecü, thenumia kevi kekra ba, derei pete ki rei hapfü ha kevithokecü zhapu, Niepuu sikecü puliekevi kelhou lhoushü di hieko bu hie zuonuoko kelhou se di n zhapu chücie. Jashücie, Niepuu Jihova, pete pie n peleshü di Jisu Khrista kelakelieu za nu chashüte we. Amen. She often longs for sounds of little feet upon the floor, and hungers for the echo of a child's sweet laugh once more. Her gentle hands caress the quilt upon the tiny bed, where once a little child knelt down and bedtime prayers were said. Somewhere a man is unaware that by the candlelight, a woman who is old in years still prays for him each night. Through all the years, the joy and tears, and times that you're apart, nothing ever changes the love within her heart. It's always there to hold you, forever to enfold you, this gift from God above. That's a mother's love. She'd clear away each branch that grows across the path you take, and every stumbling stone that would cause your heart to break. But she must leave the branch untouched and every stone still there, for in her heart she's given you into the Savior's care. Oh, there are times of loneliness, you never are alone, for there within a mother's heart you always are at home. Through all the years, the joy, the tears, and times when you're apart, nothing ever changes the love within her heart. It's always there to hold you, forever to enfold you, this gift from God above. That's a mother's love. Kekhrie kepelemiako, teiso vi we. Jisu Khrista u pete la siashü, rheila sieketa mu u pete kelakelieu za nu kepelemiako pete kelushüya we. Siro bahurei thie teisozha hauha nu mia puonuoko, mia nupfunuo kechü peteko sünunu, mia nuonuo kechüko peteko sünunu, kenei Mother's Day salam süsü pie mia zuonuo kechü pete kelushüya we. Kepenuopfü puotei kevi pie uko tsüshü di, uko bu thie rei vor di Niepuu rüsuoliekevi puotei khakeshü hau la Kepenuopfü pezie. Thie ha Khrista rheila sieketa teisozha we. Thie ha mia zuonuo teisozha we. U kenei teisozha puo we. Derei thie COVID-19 thepe hauha la kijüu pete terhü kere se puo nu thate. mu uko pete rei rüyashü puo nu thate we. Puotei kere hau la uko kehouki nu vor kepekro di keze Niepuu rüso mu keze di puo zhapu shükecü chüliekemo thie sa ro Deuba Sunday thethau parte. Kekhriemiako, puotei kere hau nu, terhü kere hau nu, uko rünie kevithou sü kecha te ho. Nietho kehoura puo ba rei, nietho kehoura puo tuo rei, pete kemo kecha hauha se nie rünie chü di, nie ketuo ra, nie keba ra, terhümia vimia chü phre ba hucie. Kepenuopfü uko kecha rünyü ba zo, mu uko kecha rünyüshü zotuo. Mu uko kecha kela pezipie uko tsüketuo pele ba zo we. Puoteiu bu vi pezi lalieketuo pele ba we. U teiki kehouki nu vor kepekro di Good Friday, Easter Sunday, mu Mother's Day hakemhieko ha keze di kepekro di thenyi nyilie moketa, keze di kepekro di Niepuu rüsolie moketa, teicie hauha therietho puo tuo. Mu teicie hauha ze thie teiki phou rei, mu thie sie sierketuo phouko la rei thedze puo chütuotatuo. Sirei u mhodzü tsatie Father's Day, World Sunday School Day, Christmas mu New Year hakoha meyie sekecü teisozha u nei sekecü balo. Derei teisozha hakoha rei uko vor di keze di kepekro di thenyi nyi, keze di kepekro di Niepuu rüso mu keze di teisozha hako penyilietuo mo lho shi. Pulie rekecü nu rei ba, mu shürei lie mota re motuokecü nu rei ba we. Puoteiu bu vi pezi lalieketuo la, mu sidi uko vor di kepekro lalieketuo la, keze Niepuu rüso lalieketuo la, cha ba zolie, mu süu süla u dojü ba zolie. Derei puoteiu reko vortalie vikecü süu süla rei uko dojü ba morosuo we. Kepenuopfü mhapuorei chü kekrü mo, mu chü kekrüya mo, puo uko la kevithou si ba, mu puo uko la kevithou chüshü uko tsü zotuo. Thiedzü 1950s mu 60s teikiko, hadokiko Indiamia mu Nagamia nie chüterhü chükecü teiu nu, rüvükecü teiu nu, u krünuoko u ki u kru nu balie kenjüta, u rüna nu balie kenjüta. Sidi u ki u kru vawa, u rüna vawa di, nha terha nu u kikru ze di ta vota. Kepekrokelie thechü tuo mota, tsiekhie tsiepfüko pie u rüzhü shüshü. Sibo khrükhro nunu rüzhü di, kepekrolie keviko keze di kepekro di, Niepuu rüso, Mother's Day, Father's Day, Christmas, New Year hako rei sibo khrükhro nunu, tsiekhie tsiepfüko nunu u tei pevo we. Sikecü tei nu zo shierei Kepenuopfü u krünuoko khawa mo. Uko ze tuo zo, mu uko kelala ze vorshü zo. Thie terhü tei kere hau nu, kijüu nu thepe kere hauha la, kijüu terhü puo nu thaketa tei hau nu rei Kepenuopfü uko ze ba zo, mu puo uko khawalie lho, puo uko kelashü zotuo. Puo pele baliecie. Thie uko vor di keze di kehouki nunu mia zuonuo peteko ze di keze Niepuu rüso mu mia zuonuo teisozha hauha pevolie moketa leshü ro rünu mo. Derei uko ki kikru u thetse nunu Mother's Day hauha penei phre bakecü, hauha rei uko la mha puoca nei sekecü puo, puoca leshü ro uko la mha kesa se puo, mu thiedzü chüyakemo, u tuo u kikru nunu u kikru ze di, u nuonuo ze di, u krünuo ze di, u zuonuo ze di, u puonuo ze di, Mother's Day hauha penei keba, hauha uko la thezha rükrükecü puorei zo nhie kecü süsü le ba, mu hauha la Kepenuopfü theja kesa rükrükecü sikecü pie u kikru nu chüketuo süsü rei pele we. Teicie puo nu teisozha 335 keba donu teisozha puo pie mia zuonuo teisozha chüshükecü hauha, mia zuonuoko la teisozha u kenei mu puo ma re sekecü teisozha puo. Mia nupfunuoko la mu mia nuonuoko la teisozha hauha meyie sewakecü, uko mia nupfunuo chüketako, mia nuonuo chükebako teisozha hauha le kemeyie seshücie. Tsiedo mia zuonuo teisozha hauha ze di uko keze mhaca se mehonyü ba. Mhaca seko liro, puou, thenu kevipfü mu puo kikru. Ca kenieu liro, mia nupfunuo mu puo kimia. Ca seu liro, mia nuonuoko mu uko zuopfü. Isikecü mhaca se hako keze di mehoshütuo. Ca kerieu, thenu kevipfü mu puo kikru. Mhasidie 31:10 nu pukecü, thenu kevipfü, supuonie thenu kevipfü puo ngulie vita, isi. Supuonie thenu kevipfü puo ngulie vita. Mia nupfunuoko, uko mhaca puo leshü rei vi. Thenu kevipfü puo pie u kimia nuo chükeliemia rokothomia ho. No thenu kevipfü puo pie n kimia shüya ro, Kepenuopfü n khrie we cü lecie, no rokomia kecü lecie. Mia nuonuoko, thenu kevipfü puo pie u zuonuo chükeliemia rokotho ho. Sümia mha puo ma kere se puo pie u vie chüketa mia te ho. Thenu kevipfü puoe ngurüvü mo, mu ngu re se ketuo rei nu Ketholeshü pu. Thenu kevipfü puo pie u kimia nuo chükecü, u zuonuo chükecümia, thero kekuothomia. Kekreilamonyü, thenu kevipfü ma rubiko ki rei puo ma reko, isi di pu. Kiüdi ga, ruby sü ketsie transparent kecü, mu merie megiekecü, puo ma re sekecü, mu se ketherhu seyakecü ketsie puo shie. Ruby ha se di cü menie, therhutho mu puo ma kerethoko rei shüyakecü ketsie puo si. Derei thenu kevipfü mae ruby puo ma kerethoko, puo ma kevi hapfü ki rei puo ma reko, ruby therhu se zo rei, ruby hauha ki rei puo therhu krako, puo therhu khoko kecü pushü. Thenu kevipfü sü süpfü puo ga, Ketholeshü kepu ro, thenu kevipfüe cü menie se kese kebakecü pfü mo. Pfhemenei kevi se di puo rütso chü se ketuo pfü mo. Morei puo makeup doniu chü se di puo rütso doniuko se di kese kebaketuopfü, we se thenu kevipfü kecü pu mo Ketholeshü. Derei Ketholeshü kepu ro, thenu kevipfü, Kepenuopfü khrü kepreipfü, mu thenu nucü nuthopfü, süpfü se thenu kevipfü, isi di puwe. Thenumia rütso kekra ba, derei thenumia rütso keziviko donu rei kezivi thoshü. Kepenuopfü khrü keprei nu lhoukecü, mu rüno mene di lhoukecü hanie ha, Kepenuopfü khrü prei nu lhou mu rüno mene di lhoukecü hauha, thenumia rütso kezivi tho we. Mhasidie thuthe 31, khuso 11 nu pusakecü, thenu kevipfüe puo nupfü puo pele tsapfü baya, isi. Puo nupfü nue puo pele tsapfü baya. Kekreilamonyü, puo nupfüe puo kekrütaketuo, mha kesuo rhütaketuo, morei puo khrie puo rhu motaketuo, puo nunu le tuoya mo, le kenu do rei tuoya mo. Verse 12 nu pusakecü, thenu kevipfü puo kerheichie, puo nupfü gei mha kevi chütuo, mu mha kesuo puorei chülie lho, isi. Verse 27 nu, hapfüe, thenu kevipfüe puo kikru dze le menuoya, mu mhachü kemecü niekhrüda chüya mo, isi di pu. Süsie verse 28 nu rei thenu kevipfü dze pusakecü, thenu kevipfü nuonuoko mu puo nupfü rei, puo kie uko nei sie baya, isikecü ngu salie. Thenu kevipfü puo nupfü mu puo nuonuoko, puo la uko nei sie bayakecü, puo la uko nou mvü bayakecü pushüwe. Mia zuonuoko, nie la, nie keba la, nie kikru nu keba la, nie nuonuoko bu nie la u nei baya nhie. Nie nupfünuo bu nie la u nei baya nhie. Nie nuonuo bu nie la u nou zha baya nhie. Mia zuonuo kehoupuorei die hau rei rükra sashücie. Kijüu dieda nu, kijüu dictionary nu, die rünyü kezivitho sü, a zuo isikecü dieu ba di puya. A zo, isikecü kekiedie hauha nhicumia la rübei mo, khriesamia la, morei rümia la rübei mo. Derei hauha mia krünuo chüketa peteko la rei a zo isikecü kekiedie hauha die kezivitho mu die u keneitho puo we. Mia zuonuo sü kikru nu khrieshükezhüthopfü, rhushükezhüthopfü. Mia zuonuo sü kikru nu kezivithopfü, mu kikru la puo ma kerethopfü we. Mia nuonuoko, mu mia nupfunuoko, mia zuonuo, nie zuonuo khrieshü, nie zuonuo rhushü, rükra mota hiecie. Mia nupfunuoko, nie kimia nuo khrieshü, rükra mota hiecie. Ca kenieu, mia nupfunuo mu puo kimia. Ketholeshü Efesako thuthe 5 nu pukecü, mia nupfunuoko bu u nupfunuo khrieliecie, isi. A tsiedo, mia nupfunuoko la dieca puo kenie pu peto seshünyü ba, mu mia nupfunuoko bu die hako lekesashükecü shünyü. Mia nupfunuoko, Ketholeshü u ki pukecü u bu u nupfunuo khrielie nukecü süsü pu. Mu süla, we mia nupfunuo keshüko, uko Kepenuopfü sie u nupfunuo pie u kekhrietho chü moro, uko kekrü ho. Süsü leshücie. We u nupfunuo ki, u menguko, morei mha kekrei huo khrieko bataya ro, u kikru la kemichie ba thor bakecü leshücie. Efesa thuthe 5 khuso 28 nu pukecü, mia nupfunuoko, u nupfunuo khriepie u thuo u kekhrie mhieliezhü isi. Mia nupfunuo bu u nupfunuo khriepie u thuo u kekhrie mhieliezhükecü hauha die kezha se. We u thuo u khriekecü, mu u khrieketuo la mha kekra chüya. Mu u bu u thuo u kekhrie mhie di u nupfunuo khrielie nushü. U thuo u khriekecü mha kekra chüyakecü pu kekrakelie njü mha kekra ba. Derei mhacayo puo, thakiyo puo. We u thuo nu tuo di, mia nupfunuoko u thuo nu tuo di vor liro, u kitiekinu vor liro, rüli chükecü, sikecü puorei mengu di vorya. U thuo u khriekecü chükecü nu. Mu sü, u nupfunuo rei rüli chükecü mengu ba, süla. We mhasikecü puo, we chükecü, u neiyakecü kemhie di pie u nupfunuo bu rei gei rei shüshükecü, süsü shüshükecü, sü puo chülie vi. Thakie, pfhenei meneikeshü puo nu puo pieu lhoupfükeshü, puo khruohikeshü, puo khoyakeshü puorei lievi nhie. Mia puonuo kemedzüko, u nuonuo dze bashü di, u nuonuo ze meroshü ba, rüzhü bashü di, u nupfunuo bu rüli chükelie puorei lievi nhie. Morei tiesha gasha shükeshü puorei, sünunu u nupfunuo khroyakeshü, u nupfunuo khruohikeshü puo nu rei lievi nhie. Derei puo bu rei rüli chükeshü, u nupfunuo khriepie u thuo u kekhrie mhiekecü nu mhaca sikecüyo puorei uko lekesashü rei vi nhie. Mia nupfunuo kehoupuorei u nupfunuo khrieyakezhamia u thuo u khrieya shie. U nupfunuo khrieyakezhamia u thuo khrieya, u thuo u khrieyawakecü uko süsü leshüya mo mo shi. Derei Ketholeshü süsü pu ho. N kimia nu shü pesuo ro, n thuo n nu shü pesuo keba ze. N kimia peshü ro, n thuo n peshü keba ze. Morei n kimia pese ro, n thuo n pese keba ze. Derei n kimia khrie ro, n thuo n khrieya shie, n thuo n khrie bakecü lesashücie. We u nupfunuo khrie ba ro, we u thuo u khrie bakecü hauha le kemesishü mu le pesu rei sashücie mia nupfunuoko. Siro mia nupfunuoko, uko kimhie di u nupfunuo leya shie. U nupfunuoe u kekhruohi rübei mo, derei puoe u dzie se, u life partner. Süla we mhakipuorei u nupfunuo le kerünuolie kenjü, mu le kethashü rei keta mese mo. Mia nupfunuoko, uko puotei kekra nu ko khu bui pfü baya. Puotei kekra nu a thepfumia, isi di uko kemiako se baya. Derei uko mhale menuoshücie. Mia nupfunuo pete bu die hau rei le kesashünyü. U nupfunuo we u sa morei mha kekra nu, morei mha pete khre nu rei u rübei di thalie vi mecie. Derei mia nupfunuoko, uko u nupfü no sa mokecü sie, mha kekra nu thalie kenjü ho. No n thuo leshü phi. No mha kiu nu n kimia sa mo di thalie vi. Mu mha kiu nu n kimia sa mo di thalie kenjü shi. Phrüshü rei vi. Uko mha kekra phrülie vi mecie. Phichümia pukecü, thenu sami we thalieya. Thenumia puo rübeita zorei thalieya. To volieya. Derei thepfu sami we thalieya mo. Mu thepfu sami we puo soza rei rei dilieya shie. Sidi pu. Thepfumia puo rübeita ro thalie retaya. Süla u nupfü no ze di puo shükecü, kepeza bakecü, kepekro bakecü, u nupfü no pie u sakecü hauha thepfumia la meyiethor ho, mu uko le kesashücie. U nupfü noe u la kidepuo vi mu kidepuo puo ma re shikecü le kesashücie. Tsiu, mha kemeyietho kekrei puorei le sashünyü ba. Mha kemeyie süsü liro, kimia nu pfükeshü, doyo puo, zha huoyo, teicie huoyo vie rübei mo. Derei kimia nu pfükeshü, kerhei chie vie, kerhei chie nie. Thie u nuonuoko u ze ba, u ze di kikru chü ba. Derei khunhie u nuonuo u kishükiya chülietuo, mu u kishükiya chülie ro u thetsü ra votatuo. Kikru tse nu votatuo. Derei kimia nu pfünie we kerhei chie keze batuo. Süla kekhrieliecie, thenupfü rei thepfu khrieliecie, thepfu rhuliecie. Thepfu rei thenupfü khrieliecie. Mhaca seu, mia nuonuo mu uko zopfü. Efesako thuthe 6, khuso 1 mu 2 nu pukecü, nhicuko nieko niepu nunu nie krünuoko die zelie, isi. Nie puo nie zo rhulie, isi di pushü. Mha kekra pukerüshü nhicumia la, derei kijü nu nie puo nie zo rhulie, nie krünuo khrielie, isi di pu. Ketholeshü, Mhasidie leshü nu u ki pusakecü, u bu u zonuo kepetha die khawa hie nukecü pu ho. U zonuo u kepetha dieu rükra tuoliecie, sü se tuoliecie, isi di pu. Siro u bu u zonuo tsaketa ki puo rütseta hie nukecü, sürei u ki pu. U zonuo phichüketa, tsaketa ki u bu puo rütseketa, puo thiketa chü hie nukecü u ki pu. Mhasidie 15 nu rei ngusakelie, no mha kesiu puo puo bu puo neilieya, derei kemelou u zonuo mecütaya. No kemelomia u zonuo mecütaya shie. Mia nuo do puo bu rei kemelomia chü di u zonuo mecüketamia chüketa we, a thie diu chü. Mu sikecü we, chüta kenyüthor we. Mia nuonuoko we u zonuo khrie ketho ro, puo rhei keba ki puo gei shükezhüu shüshüliecie. Mu puo die ze nu lhoushücie. Mia nuonuoko ba hu shierei mia nuonuo ikeshü ki, nhicumiako mu khriesarümiako die hauha le pethoshücie. Mia krünuo chüta rei mia nuonuo rhei nu bakecü sikecü rei balo. A rei mia nuonuo zolo a krü balokecü la. Derei thie kishükiya chü mo di khriesarümia chükebako mu nhicu kemezhü chü di bakecüko die hauha le menuoshücie. We u zonuo kerhei ki puo khrielie mota we ro, no n zo kerhei ki puo khrielie mota we ro, we puo süsie nu, puo u kekhrie ze, morei puo kevi ze, leshüda kevi se puo thu se par di, puo ki pushü zorei, pie se di mia pesishü zorei, kijü peteu nu keza voshü zorei, no n zo khrielie mote ho. Kekreilamonyü no puo kerhei ki puo khrielie motakecü la. No puo süsie nu, Niepuu kezivitho, morei Niepuu puo ma kerethopfü, khrüse vo di, puo mekhru nu dushü zorei, no n zo khrie tsolie mote ho. Mhasüko la n zo, morei u zonuo la sier di, u thezie laketuo, morei ngu la di puo nei laketuo, puorei ba mote. Derei we u zonuo khrieya we ro, mu puo khrie ketho we ro, we puo kerhei ki, mha puo keneitho chüpie puo tsücie. Puo rhei keba ki puo khrieshücie, puo rhei keba ki mha puo keneitho chüpie puo tsücie. A kele ki mia zonuo keneitho, mu puo u geinu merü bayakezha süsü liro, Shükiraka mo, u shükiraka puo tsükecü rei vi zo. Derei shükiraka puo keneitho mo. Kecükekrie rei mo. Kecükekriemia puo tsükecü rei vi zo. Sü rei chü hie nu ba mo. Derei sü rei puo keneitho mo. Morei pfhemenei kevi khrüpie se di puo tsükecü süsü rei puo n gei nunu rüdia ba mo. N gei nunu merü keba ketho mo. Kekhotho, kezhatho mo. Derei puo u geinu merü kebau mu u mia zuonuo pete la puo keneitho sü mia nuonuo bu puo die ze nu lhoukeshü. Süsü puo kekhrietho, puo keneitho. No puo die ze nu lhoushüta ro, no puo keneitho chüpie puo tsüshüte. No puo khrieshüte. Mia nuonuoko, u zuonuo pie mia zuonuo ze di kemezhü hiecie. A zuo sü si, mia zuonuo we si, mia zuonuo we mhasi, mia zuonuo we zivi, mia zuonuo we zha mu sha, mia zuonuo we mhanei, derei a zuo we mhasi mo, a zuo we cü mu zhü, a zuo we zie suo, a zuo we mhazhü. Isi di n zuo pie mia zuonuo ze kemezhü hiecie. Kepenuopfü kevithopfü pie n zuo shüshücü no rükraliecie. Kepenuopfü n la puotou thopfü pie n zuo shüshücü no leliecie. N zuo mhie mia puorei n khrieshülie lho. N zuo mhie mia puorei n pethashülie lho. Mia zuonuo kevi kekra ba rei mia puorei n zuo mhie di n pethashülie lho. Mia puorei n zuo de n khrieshülie lho. N zuoe n kekhriethopfü we, mu n zuoe n kepetha kevithopfü ho. Thela nu, mia zuonuoko, mia nupfunuoko, mu mia nuonuoko bu mhaca u tse le kesashükenyüu liro, mia zuonuoko, nie rütso bu cümenie se kese kebakecü, morei pfhemenei puo ma kere se kese kebakecü, süko sü rübeita hiecie. Derei Kepenuopfü khrüprei, tsiu rüno menekecü hauha pie nie rütso chücie. Kepenuopfü khrü kepreipfü mu rüno meneyakezhapfü sü thenu kezivithopfü ho, mu puo zivi, thenu zivi hauha tsata zorei rataya mo. Siro mia nupfunuoko bu mha hau lela kesashünyü, Kepenuopfü sie u nupfünuo pie u kekhriethoshüliecie, puo khrieliecie, puo rhuliecie, puo ngumezhieliecie, puo rügoliecie. Mia nuonuoko bu leshükenyü thelatho nu liro, n zuo rhei keba ki puo khrieliecie, mu puo die ze nu lhoushücie. No puo keneitho shüpie puo tsüshüte ho, sishülie liro, teisozha hauha ze di Kepenuopfü bu ja phipie u pete tsüshü, bahurei ja pie mia zuonuo kechü peteko tsüshü. Mu Kepenuopfü za bu zapuzayie thetshe therhu pfükelieu shücie. Amen. Nieko pete pezie. Thela nu uko keze di kecha chülietuo, a kecha thelau chüshü di uko kehou chieko bu tsikelie chütuo we, a kecha chülietuo. Vilo tsokecü kekhrie kerhei Niepuu Jihova, thetshe therhu zapuzayie pete n vie we. No u ngokecü nu tei mu kijü shüshü, sünu keba pete shüshü. Mu bahurei no u ngokecü nunu themia pelhoupie kijüu nu shüshü. U ngokecü nunu no themia ha rügo se ba, hieko rügo se ba. Hieko kiüdi Niepuu n kekhrieko pu molieta, n kekhrieko hieko la zha thor, n kekhrieko hieko la sü thor, rükrie thor. Nie thue nie kra ze kepetsekecü, ki rei n kekhrie hieko la zhako sie. Tie kijüu ki rei rükriekecü, ki rei n kekhrie hieko la rükrieko sie. Hieko n kekhrieko mezhü tsokeliepfü mo, n kekhrieko hieko me hieko tie pie putuo rei pu tsokeliepfü mo, hieko kele nu letuo rei le ketsokeliepfü mo we. Derei no hieko khriekecü hieko süsü si. Pu tsolie mo rei no hieko khriekecü hieko pu molie kenjü we Kepenuopfü n za bu zapuzayie thetshe therhu pfükelieu shüliecie. Puotei kere haikecü tei puo nu, thie kijüu coronavirus pandemic hauha la kemichie, mhale salie kemo, puo mhasi tsaketa, puo mhasi zhüketa, puo kekuo zhüketa, sikecü tei haikecü puo nu zorei Niepuu, no hieko rügo se keba la n pezie we. No hieko pecha peya se keba la n pezie we. N kekhrie zieu pie hieko rüguo se keba la hieko n tsüya we Niepuu. Hieko bu thie teisozha hauha se di Niepuu, mia zuonuo teisozha ba di Niepuu, hie kikru hie thetse nunu teisozha hauha peneikelie la n pezie we Niepuu. Tsiedo hieko mhatho chü vorkelieko, a Niepuu puorhi kekreikecü nunu n ketho die phrükeshü, a Niepuu n mhodzü nu hieko mezhie melokeshü, keseu tsalishükeshü, n die kezakeshü peteko mho gei no theja khashükelie shüliecie. Sidi n dieu bu hieko mia puopuo kecü rüshüshü hieko nyüshü. Mu sidi hieko bu n geinunu, n dieko geinunu theja ngukelie shücie. No japie teisozha hauha ze di mia zuonuo kecü peteko tsü pekreishücie. N keneiu pie mia zuonuoko ketsukeli shüshücie. N theja viu kecüko pie uko ya shüshücie. Sidi mia nuonuoko bu, mia nupfunuoko bu, mia zuonuo la u neikelie, u nou mvükelie, mu u nou thepfu bakelie chücie Niepuu. Hieko mhathoko chülie di Niepuu hieko teisozha hauha pevo la votuo. Siro hieko mhodzü tsatie Niepuu hieko teisozha hieko la balokecüko hieko pfüthe la votuo. No süko peteko nu shierei hieko ze tuokelie chücie. Hieko mhathoko geinunu no n thuo zayie shülie. Mu japie hieko peteko tsü di hieko bu süko geinunu theja ngukelie shücie. Mhatho chükelie pete la kethezie pie n tsüshü mu n za bu zapuzayie thetse therhu pfükelieu shüliecie. Idi Jisu Khrista hieko rhalieketau za nu, a Puo n ki kekhro ngukemezhie theja mehi meloya we. Amen.